habilidad, no sé qué número es ese. Pero bueno, estaba probando un ID sonido de un Slash y estoy utilizando el chat. Pero ¿por qué en la miniatura es blanca y acá no? Pero bueno, no importa. Lo que pasa es que cuando quería probar lo del... Suena esto. A ver, dispara. No sé si me gusta más o me gusta menos, pero ahí les dejo el dato. Si quieren la ID, pero bueno. A ver, con la que me salga. Bro, tenía demasiada debilidad. No, mira cómo machacrar. Pero bueno, aquí les dejo la ID para que me lo copie. Ni siquiera sé en qué me equivoqué, tal vez en un número. Pero bueno, espero que les haya gustado el video. Un cosito, pero bueno. No sé. No sé qué va a decir. Como verán, pues yo ya tengo todo comprado. Me vicié un poquito. Y bueno, aquí les voy a mostrar algunas skins. De Slasher solamente tengo estas tres. Mi favorita es la del pato. ¿Por qué? Porque fue la que me compraron. Obligatoria. Cool Kid, mañoso. ¿Cómo no? De ahí viene el sonido. Antes yo lo tenía. Juan de Dios peruano es el gritador. No, Oli. Bueno. One X. G666, G133333. Y Nosferatu Arachnido. Y de supervivientes tenemos a Sheletsky. Tengo su Milestone 1. Supongo que de generador, porque ni idea de cómo la conseguí. Pollo. Elliot, solamente tengo la de aniversario y esa que no, y la otra que no. Tengo la del disfraz de no sé qué. Para mí es muy Juana de Dios. No tengo ninguna. Me he comprado nueve. Esta ingeniero, no me gustó la otra. 007, vampiro. Time. Yo lo tengo normal porque no me gusta esa skin. No me gusta. Y es un otro 7. No tengo ninguna skin, pero si tuviera que elegir una skin sería esta de Pregunta, no, a mí no me gustan los Milestones porque las conseguí de generador y me da pena. O sea, no me gustó cómo conseguí estas Milestones. Así que voy a remontar con el nivel 176 a puro bloqueo. Vamos a ver si lo consigo. Tap. Yeshkar, creo que ninguna. Ah, no, sí, la de aniversario. Verónica, ninguna. Y Chance, que es la que tengo equipado. Y Ultra Kill. Ajá. ¿Y qué skin me compró de esta? Window y de Verónica. Pero yo estoy ahorrando para algo más. Estoy ahorrando para esta skin llamada Delicioso. La Yusef, al menos una Yusef. ¿Bajó el precio? ¿O soy yo? Ah, no. Yo había visto 12.000. A una esquina a la pobre Verónica, ¿no? Eso sí, creo que ya removieron las skins desde el Día de los Inocentes. Ajá. Ah, no lo removieron. Yo pensé que sí, güey. Yo pensé que sí la habían removido. O sea, que sigue. No creo que la de Guess aquí siga esta de Confuse. Siguen las skins. Y eso que ya quitaron el evento de One X. Bueno, yo ya tengo. Huevos. Me encanta. Huevos. Entonces acá las skins de esto. De voice chat. Soy. Cierto que pusieron esto. Nunca la conseguí legalmente, pero. Sigue las skins. ¿Qué es esto? ¿Cómo que película? ¿Dónde está mi MX? Cosplay de Tap. Diablo. ¿Cómo se llama esta skin de Y2K? ¿Por qué Y2K? ¿Por qué tanto referencia a Y2K? ¿Qué tienen con Y2K? Bueno, ya supongo eso sería todo. No mostré de Builderman. Así. Ah, no, sí me mostré. Mostré casi todos los personajes que tengo.
o sea, ¿no? Chicos, pénselo. Se me estaba bajando bueno, no importa. Lo que importa es que sí, yo tengo las miras en los reyes, solamente que la conseguía por refrigerador y no me gusta. Cuando me di cuenta de que lo conseguí con un refrigerador, yo dije, no te gusta, creo. O sea, sí, en verdad dije eso, dije, no mames. Y por eso no me gustan las skins de ellos. Y eso que soy main guest. Pronto voy a me voy a cambiar a main channel. Eso es por otra cosa. Esos 16 sí son de experiencia. A ver, el primer asesino que tuve fue estos vecinos. Primero Slash, luego Pultic, ajá. En la primera Milestone que